Elfen bwysig o'r bywyd Cymreig yma, fel yng Nghymru, ydy'r Eisteddfod. Felly dydy hi ddim yn syndod gweld cylch o gerrig o'r orsedd mewn parc yng nghanol y dre, cerrig o'r paith cyfagos. Ac yma yng nghyfarfod mae cadeirydd gorsedd y Wladfa, Marli Pugh de Villoria. Mae hwn yn olygfa digon cyfarwydd i ni yng Nghymru, achos mae yna rhywbeth tebyg i hyn bron ym mhob tref. Felly, am hwn i, mae'r traddodiad Eisteddfod wedi dod yma hefyd efo'r Cymru. Wel ia, pan da ni'n meddwl bod yn y flwyddyn 1845 oedden nhw'n cyrraedd yma, ac yn mis Rhagfyr erbyn Nadolig 1845 oedden nhw'n wneud y Steddfod cynta. Ond y Steddfod efo gader, buodd o yn y flwyddyn 1880. Ond mae'n anhygoel i feddwl, achos y blynyddoedd cynta yna, a'r caledu, ac bron ddim efo llawer o fwyd i fwyta. Wel, na. Mae'r ffaith bod nhw wedi penderfynu cynnal Eisteddfod gweitha hynny i gyd, yn dangos pa mor bwysig oedd o. Oedd o mor bwysig iddyn nhw, ia. Beth fyddech chi'n dweud sydd yn wahanol rhwng yr Eisteddfod yng Nghymru a Eisteddfod y Wladfa? Wel, i ddechrau, mae Steddfod y Wladfa dim ond 3 diwrnod. Seremoni'r orsedd hefyd hollol gwahanol. Da ni mewn ponchos glas. Ie. A wedyn, da ni'n canu'r anthem, wrth gwrs, Wladfa Mhatagonia. Ond dwi'n gwybod bod yna geiriau gwahanol. Wel, a dweud y gwir, mae'r geiriau gyda fi yn y ffordd. Reit, y Mae Patagonia yn anwyl i mi. Gwlad newydd y Cymru mwy neiddlon yw hi. A wedyn y gitgan gwlad, pleidiol wyfym gwlad. Tra hael yn en uwch ben neu'n pau, o bydded i'r Wladfa barhau. Mae'n ddiddorol bod yna'n dweud o bydded i'r Wladfa barhau, achos mae gen i lyfr yma efo geiriau gwahanol, sydd yn meddwl, wel, fydd y Wladfa ddim yn parhau, achos mae'n mynd fel hyn. Meddyliodd plant gomer yn syper gwir sain, sefydlu Gwladychfa i'r Cymru wir cain, a'r dir Patagonia gwella gwan a'i godi o dlodi i'r lan. Taflu yr hadau a'r llysiau lles i'r ddeiar i dyfu, doedd hynny ddim nes. Y sychder diafol, gwenwynol a gwynt a'i gwywodd, ni thyfodd fel cynt. Gwlad, di gynnyrch yw fel gwlad, di ffrwyth a llwm bob llam o'r lle, o'r gogledd i'r dwyrain a'r de. Wel, gath hwnna i sgwennu yn yr flwyddyn 1865, a dyma ni yn sgwrsio'n Gymraeg efo'n gilydd ar maen llog y gaiman. Tybed be fysa awdur y gan yna'n meddwl am y peth, ynddo? Ie, wir.